Amañ eo penn ar c'horr. E ba unan deus al lec'h ar muiañ karet quoi. E aze e oa al lasterez gwechall. Neuze ne oa den ebet amañ. Setu perak et puis peogwir ar c'hontrast a oa bras-kenañ quoi etre c'hwezh fall a oa aze ha amañ ur baradoz bihan quoi. Me 'neus graet ba kalz a 'neus bet kalz a mennozhioù amañ met skrivet un tamm evit eus ça ez eus unan deus ar pezh piano a zo anvet Penn-ar-Roc'h justement. Enrollet 'm eus an trouz gant ba gant mikro quoi er-maez un doare simpl-kenañ. E bep e bep lec'h quoi hein eus dek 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 lec'h en Eusa. An dek pezh piano-se sañset vefe ar volum kentañ deus ur seurt kartenn sonerezh Eusa quoi. Hag a zo memes ton hag ar piano. Peseurt transformation deus an trouz deus trouz Eusa quoi. An dra-se zo ur santé a dammoù et ben posubl eo lugañ quoi bep bep tamm an eil gant egile. Hag al lod-mañ zo e brezhoneg. Ur mignon din 'neus graet an dra-se. Et da skouer, se zo un distorsion anvet strakal brulu. Et bah, dispar eo an anv eo touell skouarn. Et un eus gwerzhet de tammoù synthé mod-se da da Dépêche Mode. Pa 'm eus lâret ma mignoned e e vefe Stumdi. Mignoned deus broioù all a oa pas dedennet-tre hein, oh dispar, dreist Ah ben tud tud Bro-C'hall e oa un tammig un istor all quoi. Kentoc'h en un doare oh ah ouais se zo farsus oh ya c'hwec'h miz waouh hir eo hein ouais. Setu quoi. Non, en eskal emaomp bremañ. Ben, an eskal a oa toull-noz Eusa. E roet hon eus sevel ur studio hag ul lec'h evit evit ober sonadegoù amañ. Eskemm evit lakaat ar sevenadur Breizh, enfin ar sonerezh hein, Breizh da... Da veajiñ quoi. Da veajiñ e da vezañ brudetoc'h evel sonerezh Stadoù-Unanet ivez ou traoù traoù mod-se. Da'm soñj 'vit klask da gompren al lec'h an enez evit ça an enezenn e vefe gwelloc'h klask da gompren ar yezh da gentañ. Pa e oan o kregiñ gant ar brezhoneg e oa a-daol-trumm tout an al levrioù a oa sklaeroc'h kwa peogwir tamm-ha-tamm e oan gouest da kompren penaos abalamour da bedañ al levrioù-se anvet mod-se kwa. Ar yezh zo liammet ivez gant an doare da gompren, da kaozeal, met memes e galleg ou memes e saozneg. Da'm soñj tud eus ça a gomz e brezhoneg, zoken ma ne gomzont ket e brezhoneg. Met ar galleg deus amañ zo brezhoneg-kenañ. Met gwir.